Mura bhfuil na leabhar a scríobh Kafka léite I Gaeilge, buinte las as a anam go fórlaithin mar adíocht le cuirsias an scéal de Risteárd Mac Annraoi na farsanta a chian mar an daoine a bheith agéin, Kafka. Is léir go raibh súlaige arsaid agus rothaí an tíl sin mar a nochtain sé ina cuid leabhar. Ní cáil a rá ar nói ach go bhfuil áit gnóthaithe ag Franz Kafka I meas scríbhneoirí móra an domhain, ach murach gur cúis a gluachchara Max Brod, bhí an bail ann go liagfaí a cuid saothar in aróid. Tharla gur ceapageisin ina theachadóir uachta cara, agus íre géir gach aon scríbhín de cuid a scriosaí ní go bhais. Tá scéal feicimín mhór ag Brod, gur bhain sé cíl éicint eile as aintin Kafka. Beisian a thug amach na céad a gráin de prósés an tríal, 1925, das Schloss an Caisleán, 1926, agus America, 1927. Ní roiirigh le Kafka na leabhar sin a críoch nó riamh a cúr Brod in agóiríad, agus creid sé gur thuig sé meán Franz I dtreo go bhféadfadh sé sin a dhéanamh go pasanta. Rugadh Franz Kafka in 1883 I Brág, áit a bhí mar cuid den impaireacht Austra-Ungárach an uair sin. Dúdach a ba é, agus ní bhainmh an slioine sin le fáilte na measc, anam seicech a cílíonn préacháin. Cé gur tógadh Franz le Germánis, is í an Tseachis a labhraíoch ina himpeall go coitianta, agus bhí curamachige an teanga sin trá a raibh sé ag dul chun cinn mar theanga na tíre. Fuair sé a cuid dachas ag an Staatsgymnasium, agus ina dhiaidh san dhéann sé staidéir an dlí ag Ollscoil Carl Ferdinand. I ggólacht árachas staid a bhí an céad fost buainige, agus lean sé ann cé go míoch sé tín go minic. Léirigh sé anspéis sna cásanna cuaitimh a bhíoch le socrú dhibrithe, ach bhíoh sé ag trú lena huile ama chun plé le cuasaí scríbhneoireachta. Deirtear go raibh athair pasbeag patúr I lethe creideamh Dúdig. Le himeacht aimsire léirigh Kafka spéis mhór I religiún a sinse, go háirithe tar éis aithne a chur Isaac Lowy, Canadra Bacla Astóri a bhain las as an Ngúdais ina nrámaí béaga Green. I meas cóide Kafka bhí Martin Buber an díogar Júda go bhfuil cáil a leabhar Ich und Du, mise agus tusa ígánaí. De réir a céile bhéidig an spéise bhí Kafka I litríoch religiúnta an Júdachais sa Talmud agus sa Bhíobla. Banós leis freastal theirbhísí sa tinagóg mhór arsa I Brág, rud a cur olcar a athair is léir. Ní féidir cuiinmh aon leabhar a scríobh Kafka gan cuiinmh an gúlra Júdach úd. Bhí muintir Kafka sever go leor, cé go raibh a athair saothrú go dtíon chun a théanamh sa chlán a thabhairt slán as amachtanas a bhí hain ina áige. Fear mór crua a ba eisin a tháinig I dreis gan Cabhróinge, agus ní raibh sé chun ligint dainge de rud a dhéanamh sin, a bhach a go háirithe. Duine ceann dána contralta a bhí ann, agus bí an tarcaisne an uirlis I dachas bhóige. Dás Kafka a níos fena scá, agus ba bhinic a athair ag fanóid fena spéisi gcósaí litríochta. Maidir lena bharthar, Theas siise lena farcéile
agus cothig sí meán I Kafka go mo cordó Gaeilge da ahar I nachén rud, constaach bhreise sa tlí Kafka. Mar bhrúg sé a ann troda fé, cothig sé spirit na troda na críostíg, agus sin le hathant mar chlá trina cuid scríbhneoireachta. Bhí Kafka ag trnú leis an bhfearfacht ígánaí, rud an thóg molla a ahar dá leis, ach níl fuarfach le fáil sa scéal seo ar nói, agus is amí uair a hepar Kafka óg I a aimseo. Ba bhór a gúil sna maná, ach ní raibh an iarfach le haimseo antú siúd ach irid. Ba cuma cad a dhéanana Kafka, ba bheag an tarmha máilta a cifica ahar ann, ach lean sé dá réan uignach hain. Bhí an etan ag bogat ígánaí, agus cais sé tréimh sí fada in ospidéal. Hastig ó Kafka, a cuid scéalta a cosint léirmhe stóraí a tharangóch is teach an cuid tuairimí go lánta thiuc slach an bhíringe a hastig goige scaga. Níthe go raibh sé de rúnig Kafka a cuid léthóirí a theagasc, ach tugann sé cuireadh dóibh dul I bart leis ina cuardacht anama agus aganna hain. Ba leist gach bre a agant fenalo léthóir, gan curisteach go húdrásach péiscéal a bhí insintige. Ní mór déan léthóir dul in lech leis an scéal chun an breanín is lú céile a aiscás. Níle le héad agus brethíarnach le fáiltin éon ceannacha, ach siar cuardach anama. Is minic a cuirta I le Kafka go míana cuid scríbhneoireachta do léir nó grúama. Mar agra sin, is féidir a rá go bhfuil an doléireacht ina ricchathmh an scéal seo ginge, agus go spragan sé iarachtaí an léthóire cíal a bhainteas. Maidir lena cuid scríbhneoireachta a bheith grúama, níl sé sin fíor an éachar. Is léir go raibh fethe grín ag Kafka go bacht, cé gur grán dubh dóite a léirigh sé ina cuid leabhar. Dála síthe agus údar eile domhan, sprag a cuid séthar mion tionscail léirmhe stóireachta agus Beathaisnéise. Buin an cuid des na léirmhe stóirí an leas as fuintí éagsúla chun a cuid méanathe carna ag gceanna céile. Tá nó bhí scoilmhearcsach a cur béim mhór a manús acmach le scéalta Kafka, agus iad ag muomh nach raibh antúach scathán lofachta córais capitalig. Haring nó tarangíon léirmhe stóirí eile as tibracha na diaagachta, na fealsúnachta nó na sicólaíochta. Tá dán ann fáil clí le cuasaí starir agus Beathaisnéise I dtaca le scéal agus séthar Kafka. Cuid acu ag dearbhú nach bhfuil ann fad ach scéal a thír thrada lena ahar. Níl aenge ag séna nach bhfuil cabhar bis na tuairimí agus sa stád tradianta léibhre stóirí dúthreachta rhéthe Kafka, ach in éireann na dála, ní mór don léthóir éanair dul in lech leis an Téacs agus cíal éicint a bhaint as. In an tríal agus an caisleán, diríonn Kafka údráis anaithnatha bogarthacha nach bhfuil tuiscin ceart a ggéine orthu, ach is stiúr an cuasaí a tíal agus cumad an gachní feismacht. Is amí túairim I dubh cíal an dá uairscéal seo. Tugann an céad abart in an tríal led éicint doing. Ní falláir nó bhí duine éicint ag insint breag fé Joseph cé, mar cé nach raibh aon rud san tlí diantaige Gaeilge maidir na bhain. Ní léir dó hen go bhfuil aonaí asamíleach diantaige. Feige míad roiach an dearcha atá Joseph cé na himachtaí seo. In sian sé a scéal hain doing,
ach tá cúntas eile le fáilte tá nabhsplach ar a cúntas hen. Muíonn drám a bhain nach bhfuil éon ciall leis an tríal, agus dearbhíonn drám eile go bhfuil. An é go bhfuil cé nabhciontach agus scrista ag an stát. nó ciontach agus déirtha go cóir. nó an é go bhfuil sé lán le huamhar go súla frithléach in ráma gréagach agus go giontítere as uachta chuig ciontachta a cheana. Mar tá sé a cóir i gcuine an údaráis, is anan sin agus aitheanta sa thuairt dún cuairt lofa ar góig écant fós. Cnúc Kafka, nach scéal fada a bheith in andó, agus é ciapatha ag an etan. Ar labba a bhais i 1924, chuig Max Brod amach le blahanna a cenachtó. Ar iladó bhí súla Kafka dúnta, agus ceap sé go raibh sé tar éis bhais. Ach doscail sé iad, a rink íomh a gaiire ar a bheola, bholig sé cúrach na mlá, agus hit sé siar den uair dhearnach gan focail a rá. So Charlanas schlucht as capital a hen den tríal le Franz Kafka. Ní faláir nó bhí duine écant ag sin breag fe Joseph K. mar cé nach raibh éon rud sa tlí deantaige Gaeilge maidin a bhain. Ba nós leis an ggócara a dibrig dá bhean tí frá grúbach a bhricfeasta thuirtó timpeall a 8 clog, ach níor tháinig sé an lá áirithe seo. Níor thara a le héad riamh hana. Don cé ar fa tamil, ach óna fiúir fuair sé áhairt ar an tseanbhain a raibh cóníir i sa tíg hail. Thug sé fedara go raibh sé ag breathnú go fisreach ar chlín ar gnáthach lé. Ansan, agus é pasbeag tricéile agus achras ar leis, bhain sé an cligín. Díreach ansan, búlaigh cnagar an doras, agus bhúil fearr nach bhacha sé riamh isteach seomra. Fearr caol láidir a bheonn, agus é feisteatha ag gluach gomh luteach go súla cóta taistil, a raibh cris agus ancuid pléirtí, pócaí, buachlaí is knapáin mar cuidí. Dheabhlaigh si a bheith anfraticiúil, cé nach bheith fi a rá cén aim a bhí lé mar clú.